يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وإن كل بدعة ضلالة، وإن كل ضلالة في النار. Сий долаш волча АллахӀа цу Даьла Элчан наькъа тӀа дӀадаха низ кхоачалда вай. ХӀана аьлча: تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي أبدا كتاب الله وسنتي, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Аз шоана юкъе ши хӀама дитад, йоах, Къуръани суннати. ЦӀаккха шо тувларгдоацаш, со цу тӀа мел латтача хана. Дунен, къематден хьай фу де деза ховш, Дала мел кхеллача хӀамал сий долаш дар да, эггара лакхе латтар да, сага бусалба дин да, тӀаккха сага ший фу де деза хар да. Бусалба дин, бусалба нах а кӀалхара ца боалаш, цхьа лазар да. ДегӀа хулаш дола лазарал, Ӏаламнаха йоах, дегӀа хулаш дола лазарал халагӀа да, йоах, из лазар. ХӀана аьлча, дегӀа хулаш дола лазар лоро дарба ду. Бакъда из лазар дега хулаш лазар да из. Сага дог талхача, из дог хала да меттадоаладе чӀоагӀа. ТӀаккха къаьстта из лазар дукха къахьега дезаш лазар да из. Хийла да жожагӀате дӀачувахав из лазар бахьан долаш. Хийла чӀоагӀа болаш бола нах, хийла лерхӀам болаш бола нах, из хӀама бахьан долаш жожагӀате чубигаб цо. Хийла бусалба наха юкъе моастагӀал чуделлад, хийла боккха йолаш йолча тоабашта юкъе моастагӀал чудоал из бахьан долаш. Фуд из? ХьагӀ я из. Тахан вай ювцаргьяр хьагӀ я. Из хьагӀ бахьан долаш, эггара хьалха, йоах Ӏаламнаха, эггара хьалха сигаленашкахь даь къа из хьагӀ бахьан долаш да, йоах. Иблисо, لعنة الله عليه: أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين, йоах. Со цу Адам-пайхамарал толашагӀа да, йоах. Из лаьттах кхеллав Ӏа, со цӀерах кхеллад Ӏа. ТолашагӀа хет цунна ший хьаькъал делча. Ше толашагӀа хетар, из бахьан долаш, из сужуде ца даргӀара, из хьагӀ бахьан долаш, из Дала шийх даьккхад, сигаленашкахь даь къа эггара хьалха из хьагӀ бахьан долаш. Лаьтта эггара хьалха даь долаш дола къа из хьагӀ бахьан долаш да, йоах. МалагӀа да из лаьтта даьр? Адам-пайхамара ши воӀ, цаӀ шоллагӀчо цхьанне къоабалдича, шоллагӀчун Ӏибадат къоабал ца дича, фу аьннад цо цунга? قال لأقتلنك, аз вугаргва хьо, аьннад цо. ТӀаккха вокхо аьннад: إنما يتقبل الله من المتقين. АллахӀа Даьлах кхерачаргара мара къоабалдац. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. ХӀаьта а из хьагӀ цун дар къоабалдаьд, са дар къоабалдаьдац, Адам-пайхамара ши воӀ ва уж. Цу хана денз хьадоагӀа адам шоайла доадеш, иштта латаш, хьагӀ я из тахан, дунен тӀа йоаллар хьагӀ я, вайна юкъе йоаллар хьагӀ я. Къематди хьадаллалца шайтӀо цу хьагӀаца вай моастагӀал юкъе дӀа а доаккхаргдац, ший низ ма кхаьчча, Даьлах кхерачарна, إلا عبادك منهم المخلصين, йоах цо. Аз цӀена хьох кхерараш, царгара дӀа мел иккхар хӀалаквергва аз, йоах. Ӏа хӀалак мел ваьре, хьо е цхьан жожагӀате дохийтаргда аз, йоах Дала. Вийнав цо из ший воша, из хьагӀ бахьан долаш. Из хьагӀ я из, цу Адам-пайхамара къонгаш цхьанне шоллагӀчо вер. Из хьагӀ я Юсуп-пайхамар, Даьла салам хилда цунна. Юсуп-пайхамара вежараш. «ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة», йоах цар. Из Юсуп, цун нанас ваь из воша я. Из дукхагӀа веза, йоах, вай даьна. Вай иззал тоаба йоллашехь, вай дукха доллашехь, вайна тӀера бӀарг дӀабаьккхаб цо. «اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين». Вий дӀаваккха из, йоах, е цхьаннахьа гаьна дӀа а вихье, дӀакхосса, йоах. ТӀаккха шун да шоана хьатӀахьожаргва шоана, йоах, Якъуб, Ӏалайхи ссалам, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха цул тӀехьагӀа дика нах хинна дӀагӀоргда шо. Бохалургбий уж дика нах хинна дӀа? Безаргбий уж, цу даьна дукха безаргбий уж, эггара дукха везаш вола воӀ дӀа а вихьа, цар вийна дӀаваьккхача? Безаргбац. Бакъда адам кӀоарзагӀдаьлча, хьагӀо дукха зе хьадайт. Из хьагӀ, Дала мукъалахь, цох фу де деза, фу деш лоралургва цу хьагӀах. Из дувца хьожаргда вай, АллахӀа низ лой. Анас ибн Малик, радияллахӀу Ӏанху, Даьла раьза хилва цунна, цо дийцад, Элчано аьлар, йоах: «لا تباغضوا ولا تحاسدوا ولا تدابروا وكونوا عباد الله إخوانا. ولا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق ثلاثة أيام». Имам Бухари. ЭгӀаз ма ах, хьагӀ ма лелае, цаӀ шоллагӀчоа букъ безбеш ма хила, бусалба нах. Сийдолаш волча АллахӀа лай хила, бусалба вежарий хила, бусалба сага цӀий, бусалба, «ولا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق ثلاثة أيام». Бусалба сага бокъо яц ший вешийна, бусалба вешийга йист ца хулаш кхо ди даккха, аьнна, аьлар, йоах, из хьадис имам Бухари дийцад. Сийдолаш волча Дала йоах, أستعيذ بالله: «أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما». Ай, аз даь долаш дола диканца хьагӀ ю оаш, йоах Дала. Аз ИбрахӀим-пайхамара тӀехьен царна китаб деннадар аз, хьикмат деннадар аз. «وآتيناهم ملكا عظيما». Жугташа дессад из аят, массанена доагӀаш да. Ай, ИбрахӀим-пайхамара тӀехьен, ЯӀкъуб-пайхамар, кхы дӀахо Исхьакъ-пайхамар, царна китаб деннадар аз. «والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما». Дауд-пайхамар, цун воӀа Сулайм-пайхамара паччахьалкхе еннаяр аз. Аз царна ма деннадий, аз наха даь долаш долча диканца хьагӀ ю оаш, йоах Дала. «ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض», йоах. «أي لا تحسدوا نعم الله». Аз цхьаннена шоллагӀчоа даь долаш дола диканца хьагӀ ма лелае, йоах. عن أبي بن كعب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: «إن من الشعر حكمة». Цхьайола бейтагахь хьикмат да хьона, мудрость да хьона, хьаькъал да хьона, аьлар, йоах Убай ибн КаӀба, Элчано, صلى الله عليه وسلم, дийца, имам Бухаре ший Сахьихьагахь дийца хьадис да из. Йоах цу бейтагахь цхьанне: «أعذر حسودك فيما قد خصصت به، إن العلا حسن في مثله الحسد». Хьайца хьагӀ лелаеш волча сага бехказло елахь, йоах. Лакхера моттиге хьо латтача хана даим цӀена хьоца хьагӀ нах корабоагӀаргба хьона. «إن يحسدوني فإني لا ألومهم، قبلي من الناس أهل الفضل قد حسدوا». Соца цар хьагӀ йой, йоах цо, аз бехк баккхац царна, йоах. Сол хьалха дӀабаха нахаца дукха хьагӀ лелаяьй, йоах. Эздий болча нахаца даим цӀена хьагӀ лелаю наха. Имам Абу Хьатима йоах, Дала къахетам болба цох, хьаькъал долча сага декхар да, йоах, хьагӀах гаьнавалар. Массадолча хьала тӀехь. Эггара цох кӀезига хулаш дола, эггара цох кӀезига хулаш дола зе: «هو ترك الرضا بالقضاء وإرادة ضد ما حكم الله جل وعلا». Из да, йоах цу имам Абу Хьатимас, сийдолаш волча АллахӀо яьча кхела хьо раьза ца хилар да, йоах, эггара кӀезигагӀа дар цу хьагӀах хулар. Дала оттадаь долаш дола закона хьо раьза ца хилар да из, йоах, Дала денначоа раьза ца хилар да из ший лаьшта. Из хьагӀ йолаш вола саг, йоах цо, цӀаккха из паргӀатаваргвац хьона, йоах. «ولا يستريح بدنه إلا عند رؤية زوال النعمة عن أخيه». Цу ший бусалба вешийна, цу бусалба вешийна денна долаш дола ниӀмат, из дӀадаллалца цӀаккха паргӀатаенна соцаргвац йоах из хьагӀ йолаш вола саг. عين الحسود عليك الدهر حارسة تبدي مساويك والإحسان يخفيها. ТӀаккха йоах дӀахо: عين الحسود عليك الدهر حارسة. ХьагӀ йолаш вола сага бӀарг даим санна хьона тӀехьа латт хьона, йоах. ХьагӀ йолаш вола сага бӀарг. تبدي مساويك والإحسان يخفيها. Ӏа даь долаш дола харц хӀама даим санна из дувцаргда хьона цо, йоах, из гучадоаккхаргда хьона цо, бакъда хьогара даьнна долаш дола эздий хӀама цӀаккха цо хьоадергдац хьона, йоах, из къайлахьоргда хьона цо. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Сий долаш волча АллахӀа, Даьла Элчана мутӀахьа хиннар. Уж хьанца хургба хой хьона, йоах Дала? مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين, пайхамарашца хургба уж, والصديقين, бакълийначарца хургба уж, гӀазот байначарца хургба уж, Даьлах кхераш цӀена Ӏамал хьаяьчарца хургба хьона, йоах, уж. وحسن أولئك رفيقا. Ма эздий тоаба я-кх, йоах, из. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. ТӀаккха йоах: ذلك العطاء والتكريم والفضل الواسع يستحق التكريم. Из да хьона из, йоах Дала. Дала сий деш дола хӀама да из. Даьла возало я из. يستحق التكريم. ХӀана аьлча, иззал эздий болаш бола уж, цар сий ду Дала. وحسبك الله عليما حكيما. Цу АллахӀа хьона деш дар из, из возало хьа цо сий дар тоъаргда хьона, йоах Дала. Ӏаламнаха цох даьр къамаьл. Ибн Сирина йоах, цхьан Дала ваьча сага хьагӀац аз, йоах, дина бахьан долаш. ХӀана аьлча, аз цунца хьагӀ йой, йоах цу Ибн Сирина. Цун юхера водаш йола моттиг ялсмале, фу бахьан долаш хьагӀергья аз цунна, йоах. Е дина бахьан долаш цунца хьагӀац аз, йоах. Цун юхера соцаш йола моттиг, Даьлах кхераш воацаш, кераста саг вале, мунафикъ саг вале, тӀаккха цунца хьагӀац аз, йоах. ХӀана аьлча, юхера соцаш йола моттиг жодате хан. Иштта хьагӀац аз, йоах, цхьан Дала ваьча сагаца, Ибн Сирин. Имам Абу Хьатима цӀаькха йоах: الحسد من أخلاق اللئام. Из хьагӀ еш волча сага кӀезигача наьха, цар куц да хьона из, йоах, وتركه من أفعال الكرام. Из дитар эздийча наьха куц да хьона из, эсалча наха юкъе ма хилалахь, йоах, хьагӀ ма лелаелахь. ولكل حريق مطفئ ونار الحسد لا تطفأ. Масса долаш йола цӀи, масса йолаш йола цӀи дӀайоаеш я хьона, йоах, бакъда хьагӀах хьалйиза йолаш йола цӀи цхьаккха деш дӀайоалаш яц хьона, йоах, из. ومن الحسد يتولد الحقد والحقد أصل الشر. Цу хьагӀах хьадолалу хьона дорхал, нах ца безар. Масса долаш йолча хӀаманна, во ма долаш йолча хӀаманна корта ба хьона, йоах, из дорхал сага. Бакъда из хьагӀ цо дегахьа лочкъаяьй, из гуш ца йоаккхий бусалба наха, из хьагӀ йоацаш, масса волча шайтӀано во дар чу ца тосаш саг вац, цо из дегахьа лочкъаяьй, из хьагуш ца йоаккхий, цох зе дергдац. Бакъда из хьагӀ хьагучаяьккха саг, أنبت له نباتا مرا مذاقه. Цо хьахулаш бола сом, цо хьахулаш йола, цу хьагӀо чуйоалаш йола цу дего, цо хьахулаш бола сом къахьа чам болаш сом ба хьона, йоах, цо хьалуш бар. Из хьагӀ هو اسم يقع على إرادة زوال النعم عن غيره. Из фу яхилга да хой хьона, йоах, из хьагӀ яхилга? Из да, йоах, хьай бусалба вешийна Дала даь долаш дола ниӀмат. Цунгара ниӀмат хьона дӀадалар хьона дезар да из, йоах. Из нигат хьона чудалар. وحلولها فيه. Из ниӀмат шийга кхачар деза цунна, йоах. فأما من رأى الخير في أخيه وتمنى التوفيق لمثله وهو غير مدين لزوال ما فيه أخوه فليس هذا بالحسد. Бакъда ший бусалба вешийга цхьа ниӀмат кхаьча дале, Ӏилма дийша Ӏалам саг вале, е хьаькъале вале, е ахчангахь вале, е моллагӀа эздий долаш гӀулакхаш доаккхаш вале, цу ший бусалба вешийга долаш дола гӀулакх, цунна долаш дола хӀама цунгара дӀадалар ца дезаш, Везан Даьла, ер мо хургварий хьогӀ со, укхо леладаьр-леладаьр-кх аз яхаш, из хьона хетар хьа дег цӀена долаш йола, из вайнаьха аьлча, яхь оал цох, цох хьагӀ алац. Из яхь хила еза, йоах, из яхь хилар къонахчал да, укхо морг хургва-кх со, ахча луш сагӀа доаккхаш, ший ахчах наха новкъостал деш вале, Дала мукъалахь, укхо мо наха гӀо дергда аз аьнна, из йолаш вола саг, из хестаме ва, из хьагӀ яц, йоах. ولا يكاد يوجد الحسد إلا لمن عظمت نعمة الله عليه. Из хьагӀ хургьяц хьона, йоах, Дала ниӀмат деннача сагаца-м. Цу сагаца ю цу саго из, хьагӀ йолча саго. Дала дика даьча сагаца ю цо из. فكلما أتحفه الله بترداد النعمة ازداد الحاسدون له. Дала цунна ниӀмат дукхагӀа даларга хьежжа, из ниӀмате хиларга хьежжа, цу боарамагӀа хьагӀ йолаш бола нах совбоал цунна. Суфьян ибн МуӀавия яхачо йоах: إن الأعراض تلقاها محسدة ولن ترى للئام الناس حسادا. Сий долаш болча нахага, йоах цо байтагахь, сий долаш болча, лакха эздий болаш бола, шариф оал цох, сий долаш бола нах, царца хьагӀ еш нах корабоагӀаргба хьона, йоах, ولن ترى للئام الناس حسادا. Бакъда эсалча нахаца, наха бе ца ховш болча нахаца царца хьагӀ еш саг вац хьона, йоах, уж саго теркал биц хьона. ТӀаккха йоах Ӏаламнаха: لا يوجد من الحسود، لأنه ما دام مشرفا لم يزده أمان أحرز من البعد منه. Из хьагӀ йолаш вола саг мишта лоралургва хьо цу хьагӀ йолча сагах, йоах. Эггара тулгӀажагӀа бола никъ из хьагӀ йолаш вола саг, цун юхера хьо гаьнавалар да. لأنه ما دام مشرفا لم يزده أمان أحرز من البعد منه إلا وحشة وسوء الظن بالله. ХӀана аьлча, эггара санна хьо гаьнавалар да хьона, йоах, из хьа долаш дола ниӀмат цун бӀарга мел гуча хана, хьо ниӀмате мел волча хана, из кожагӀвалари, сий долаш АллахӀаца во уйлари, хьоца цо хьагӀ яр мара хургдац, йоах. فإن الحاسد لا يحسدك على عيب فيك ولا على خيانة قد ظهرت منك. ЧӀоагӀа къамаьл да из Ӏаламнаха деш дар. يكتب بماء الذهب оал, дошо хий дий, цунца дӀаязде дезар аьле. Хьога хьа даьнна долаш долча гӀалатаца хьагӀ яц хьона цар, йоах. Е хьа эшаденна долча хӀаманца яц хьона цар хьагӀ, йоах. Цар хьагӀ я, йоах, хьа тулгӀа йолаш йолча метте, хьа эздий долаш йолча хӀаманца, хьаькъал дале, Ӏилма дале, кхы дӀахо долаш дола хӀама дале. Бакъда гӀалат даьннад аьнна, из гӀалат хьагӀ йолаш бахт дувц, цунца хьагӀ яц. Из хьагӀ дегаш дорхал хилар да из, цох хьахулаш да из. Хьаькъале мел болаш болча наха барт баьб хьона, йоах. أن الأخلاق أدواء كما للأبدان أدواء. Тхьовра вай ма аллара, дегӀамашта лазар хулаш санна, из дог цунгаш хулаш да. Цу дега хулаш дола лазар, бӀеха лазар да из. Из وينقص من مقامه كمثل بلائه. Цу сага моттиг кӀезига еш да из хьагӀ. ЧудоагӀаш вола дог, чудоагӀаш вола сага моттиг кӀезига ю, хӀана аьлча паргӀатавалац из, наха хьагучавоал из. فإنه داء رذيل يوهن إيمان المؤمن. Иман долаш волча сага иман лохдеш хӀама да из, из кӀезига веш. ويجعله يعيش معيشة ضنكا على من أولاه الله من نعمة عظيمة. Са хьийза волаш вахар хургда хьона цу хьагӀ йолаш волча сага. ПаргӀата хургвац хьона цӀаккха. Иштта куц долаш вола саг, حاله ضاع وقته ومد عينيه زهرة الحياة الدنيا ويشغل قلبه بزوال نعمة لأولئك وهذا خسران مبين. Из хьал долаш волча сага, цун ха йовргья хьона цун, паргӀата хургвац хьона из. БӀаргаш даим цӀена укх дунен, дунен мозало, дунен хозален тӀехьа латтаргья хьона цун. Цун дог паргӀата хургдац хьона, хӀана аьлча, из Дала ниӀмат денна волча сага, из мишта хӀалаквергва, из цун гӀулакх кӀал мишта дутаргда, из мара кхы уйла хургьяц хьона сага. وغالبا ما يكون الحسد للأقربين والمحيطين به. Из хьагӀ дукха йолча хана тӀехьа, хьа гаргара болча нахаца, цу наха ю из хьагӀ. Хьона го беш болча наха, хьо шоайла тӀехьа хилча, из ца дезаш, بنية أن يكون أقل منه على الدوام, даим цӀена хьо шоайла кӀезигагӀа хургволаш. ДӀа малаш ца ховр болча наьха наха йиц хьона из хьагӀ, йоах цу Ӏалам саго. Из العقارب, Ӏакъариб оал. Цхьа кица да Ӏарбий. Ӏакъариб гаргара нах скорпионаш я хьона, йоах. Даьлах ца кхераш бале. Даьлах кхераш бале, гаргара нах, царел дикагӀа саг вац, хӀана аьлча Даьлах кхера нах, цар хьоца хьагӀ ергьяц. Бакъда уж Даьлах ца кхераш бола нах гаргара хуле, цар хьагӀ ергья, хӀана аьлча хьо шоайла тӀехьа хилар дезаргдац царна. Дина гӀулакха тӀехьа хилар да вай дувцар, дина гӀулакх, хьагӀ йолаш бола нах паргӀатабалац. فكل حاسد أسوته في ذلك إبليس لعنة الله عليه. Даьла наӀалт хилда цунна. Тхьовра вай дийцар ер, хьагӀ йолаш волча сага эггара хьалха иблис. Цо яьй из хьалха. Вай дийца Къабил, ХӀабил. ТӀаккха ши воша шоай вӀашагӀлетар. Элчано, صلى الله عليه وسلم, йоах: ши хӀама да, йоах, шул хьалха дӀадаха умматашка шоана хьакхаьча. МалагӀа да из? Ши лазар да из: داء الحسد والبغضاء. Из хьахилари, дорхалли. Имам Тирмизе дийцад из хьадис. Дала йоах Къуръан чу: «ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض». Из аят вай дийшар. Из цун маӀан да, йоах Ӏаламнаха: «بداء الحسد», хьагӀ я из, аьнна. «وهذا اعتراض على إرادة الله وحكمته وعدله». Из Дала даь долаш долча хӀаман, цун духьале яр да из саго, цу хьагӀ йолаш волча сагаца, цунца хьагӀ лелае аьнна доаллаш дац из, йоах цу Ӏаламнаха. Из Дала цунна денна долаш долча хьукм, даьча дика хӀаман, лоацца аьлча, саг Даьлах ца тешар да из, теша везаш бесса. ХӀана аьлча, цунна хьаденна волаш волча АллахӀа хьона хьалургда. Бакъда АллахӀа ший хьикмат да. АллахӀа хьикмат чӀоагӀа да. Мича хана хьона дала деза, мича хана хьо туллургва, мича хана хьо нийслургва, хьона малагӀа пайда дар да хов АллахӀа. «والمحسود لا ذنب له سوى أن الله وهبه من نعمة لذلك يجد اللبيب». Дальше мишта йоах: «والمحسود لا ذنب له سوى أن الله وهبه من نعمة لذلك يجب أن شبها بين الحسد والنار أن النار تأكل الحطب والحسد يأكل الحسنات». Из хьагӀ йолаш волча цу вокхача сага, из хьагӀ йоацаш волча сага, из Дала ниӀмат денна сага цхьаккха дац хьона цунна, йоах, Дала цунна из ниӀмат далар мара. Цу цӀерагӀа тара яьй из хьагӀ йолаш вола саг, йоах. ХӀана аьлча из цӀи дахча доаг деш я из цӀи. Е хьагӀ йолаш волча сага укхун Ӏамал йоаг я. Укхун йоага Ӏамал ца хилча, йоах, цӀи кхы доаг де дахча ца хилча, цхьанне шоллагӀвар дӀаюъ цу цӀеро, йоах, цу хьисапе я хьона, йоах. Из хьагӀ, иззал цхьанне саг ший, саг вуаш йола хӀама я из, йоах, иззал лазар да из, йоах цо. «والحسد استكبر إبليس عن أمر الله فجعل أخا يقتل أخاه وإخوة يلقون أخاهم في البئر، وهو الذي رد أبا جهل عن الإيمان بالنبي صلى الله عليه وسلم». Вай ма аллара, ЙаӀкъуб пайхамара къонгаш. Цу ший даьца, эггара цунна дукха везаш вола саг, из цу даьна юхе дӀаваккхар. Из ши воша вӀашагӀлетавар. Абу ЖахӀл. Абу ЖахӀл. Абу ЖахӀл иман ца диллар хьагӀ я, йоах Ӏаламнаха. ХӀана аьлча, цо ше хьааьннад из ший меттаца. «سبحان من رفع سلمان الفارسي بإسلامه كما أنزل أبا جهل بكفره», йоах. سبحان من, цӀена ва хьо АллахӀ, йоах. Салман аль-Фариси, Персий мехкара хьавена вола Салман аль-Фариси, бусалба динца хьалъайвар Ӏа, йоах. Абу ЖахӀл кераста хилара, иззал Къурайш тайпан, иззал чӀоагӀа вола Абу ЖахӀл кераста хилара Ӏочуваттар Ӏа, йоах, сий долаш вола АллахӀ, ма чӀоагӀа ба-кх хьа болх, йоах, ма цӀена ва хьо, йоах цо цу байтагахь, цу Ӏалам саго. Абу ЖахӀлага хаьттар, йоах, муфассирунаша хьадувц къиссат да, أن الأخنس بن شريق قال: يا أبا الحكم، ما رأيك فيما سمعت من محمد صلى الله عليه وسلم؟ ХӀана аьлча цар баха-баха бийсанна ладувгӀаш хиннад цар Элчано дешаш дола Къуръанага. Дийнахьа ве-веза яхаш хиннад, бийсанна баха-баха ладувгӀаш хиннад. Къуръан чӀоагӀа да, красноречие чӀоагӀа йолаш да Къуръан. Кераста боллаш а баха-баха ладувгӀаш хиннад цар. ТӀаккха цу Ахнас ибн Шурикъ яхачо аьлар, йоах: «Фу хийтар хьона Ӏайха ладийгӀачунга?» — аьнна, Абу ЖахӀлага. «Фу хийтар?» — аьлар, йоах, Абу ЖахӀла. «Фу хийтар?» Ала хӀама дац. Из: «نحن وبنو عبد مناف تنازعنا في الشرف». Тхои цу пайхамара цӀа, Ӏабду Манаф цӀаи, из сий долаш йола моттиг къийсар оаха, йоах цо. Цар даа хӀама дуадар, оаха даа хӀама дуадар, йоах. Цар нах тӀаийцача, оаха нах тӀаэцар, йоах. Цар хьаьший тӀаийцача, оаха хьажой тӀаийцача, оаха тӀаэцар, йоах. ТӀаккха дар тхо, йоах, хьалха йоалаш йола ши говр. Бокъонца оттаяь приз йолаш хьалха йоалаш йола шин говра хьисапе дар тха гӀулакх, йоах. Иштта тхо долхаш, цар аьлар, йоах, цар цӀенагӀа волаш хьавера, йоах, Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча. Цар цӀенагӀа вар, йоах, Даьла Элча. Тха вацар, йоах, цун хьалхашка Ӏооттаве саг. Къурайш тайпан бале, Ӏабдул-Манаф цӀена вац Абу ЖахӀл. ТӀаккха фу йоах цо? «منا نبي يأتيه وحي من السماء». Сигалара вахьи Ӏокхухьаш саг ва аьнна, вар, йоах, цар пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Тха вацар, йоах, цун хьалхашка Ӏооттаве. Из я из хьагӀ. Мича вигав хьагӀо? ЖугӀа чу вагӀа хьагӀо. فمتى ندرك حاله؟ والله, йоах цо, لا نؤمن به أبدا. فوالله, аз Даьлаца тешал ма ду, тахан укх мехка ма латт дукха хьагӀ. Харцахьа хӀама деш волча саго, из харцахьа да аьлча, хьоца ший йолаш йола хьагӀ бахьан долаш, из бакъдар дӀатӀаэца ма дагӀац цо. Дингахь. Элчано ца даь бидӀат дале, базар еш вале, кхы дӀахо дар дале, малагӀа дале, из хьагӀ бахьан, из хьагӀ дӀаяьлча, чӀарх аьнна нах бусалба хинна, бусалба ба Дала мукъалахь. Элчан суннат хьаийца, из хьагӀий дархал юкъе дӀаяьлча, дукха хӀама куцалдар вай. Цу хьагӀо кхестаду вай. Цу Абу ЖахӀало цох хинна долаш дола хӀаман дукха вай кӀоарга уйла еш болх ба из. ХӀана аьлча, Абу ЖахӀал сено Ӏочувигав, Салман аль-Фариси сено хьалъайваьв. Вай бусалба хилча, نحن قوم أعزنا الله بالإسلام. Вай бусалба динца Дала сий даь нах да, аьннад Ӏумар, رضي الله عنه. Абу ЖахӀал чӀоагӀа ма вий Ӏумар. ХӀаьта иман дилла, Даьла цаӀ ваь дӀавахав. Хьамзат, رضي الله عنه, سيد شهداء الجنة. ГӀазот мел вайна саг я аьлар Хьамзат, иман дилла дӀавахав. Абу ЖахӀал, Абу ЖахӀала йоах, тха вац йоах. Значит, цу Къайсар дина сийле хиннай из. Дина гӀулакх хьоца къувсаш вола сагаца дин къовса деза Ӏа, йоах Ӏаламнаха. Хьай дин дий, хьо динца цул котвале, йоах, цо къувсаш дола дина ши-ши мах болаш дац хьона, йоах. Динца хьо чӀоагӀа хуле, хьо сий долаш хургва хьона, йоах, дина къематдийнахьа. Оаш уйла е, йоах цо. Иштта уйла е, йоах, хьаькъале болча наха. ХьагӀ йолаш волча сага бӀаргаш дӀакъовлу цун, йоах. Къора ва из, йоах. Бакъдар дӀахазац цун, йоах. حتى وصلت بهم الحال. Из Юсуп пайхамар, عليه السلام, цӀаькха юхатӀадолх вай цу тӀа. حتى حسدوا على الرؤى الجميلة، لأن ليس لحسدهم حد يقفون عنده. Из хьагӀ йолаш вола сага доазув дац цун, йоах. Духхьал цу Юсуп пайхамара дайна долаш дола цу гӀанасца тӀа хьагӀ цар, йоах. Цу гӀанасца хьагӀ цар, йоах. لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. Аята тӀара хьаийца, йоах цо из. Из хьайна дайна гӀа кӀаьнк, йоах Якъуб пайхамара. Хьай вежарашца дӀа ма дувцалахь, йоах. Цар хьагӀ йолаш шайтӀано шоана царна юкъе мо сагӀалча а делла, цар тийша болх бергба хьона, йоах. Из хьайна дайна гӀа, хӀана аьлча цун дайна гӀа дуккха будущее йолаш хиннад. Якъуб пайхамара кхетадаьд из. Из дӀа ма дувцалахь, йоах цо. ХӀаьта ши бӀарг кӀалхара дӀаваккха веза, аьннад цар. فيا عجبا للحاسد لا يحسد إلا على الدنيا، حتى إنه لو حسد على عالم لم يحسد لعلمه بل للدنيا. Тамаш хӀама да из, йоах, из хьагӀ. Е дина гӀулакх да-кх, йоах, цу хьагӀ йолча саго леладер. Ӏалам сагаца цо хьагӀ йой, йоах, цун Ӏилманца йиц цо, йоах. Из Ӏилма долаш волча сагаца йой цо, йоах, хьагӀ. ХӀана аьлча Ӏилманца цо хьагӀ йоре, из яхь хургьяр, Ӏилма Ӏомадаь, Ӏалам саг хургвар цох. Цо хьагӀ йой, йоах, из Ӏилма долаш волча сагаца йой цо хьагӀ. ШуӀайб пайхамар вувш метте. Со шоана гоама хилар, йоах. Ший къаманга йоах цо. Со шоана гоама хиларе, со шоана ца везаре, жожагӀате чудугаш долча бахьанах шо юхакхеталаш, йоах. Шо хьалха дӀабаха Нухь пайхамар, ЛутӀ пайхамар, вай Ӏодигарбаь пайхамарий къамаш. Цар къамаш хӀалакдарах тара ЛутӀ пайхамара зама хинна дукха ха яц, йоах. Из Ӏазап хьатӀадоаладергда шоана, йоах Дала. Со шоана ца везе, аз дӀаяхар шоашта пайдане дале, из хьаэца декхар да шо. Иштта ба из тӀом, يخوض حرب الحسد، وما درى أنه حرب خاسرة. Хац цунна из хьагӀ йолаш волча сага, ший ийша саг волга хац цунна. Цо беш бола тӀом кӀалбиса ба, لأنه في الواقع الأمر لم يعترض للموهوب، وإنما اعتدى على الواهب. ХӀана аьлча, из хьагӀ йолаш волча саго, цу хьагӀ йолаш волча сагаца бац цо беш бола тӀом, цо беш бола тӀом АллахӀаца ба. ХӀана аьлча, из цунна хьаденнар Даьла ва, цу Дала даьчоа раьза ца хилар да из. Из бахьан долаш йоах цо из. وقد يجره إلى بشع الصور ولو أقرب قريبه، بل إنه يلبس عليه جرما فلا يرى في ذلك عيبا. ДӀахо. ولو أقرب قريبه. Эггара ийрча долаш йолча сурта тӀа тӀавугва цо из, йоах, из хьагӀ йолаш вола саг. Геттара цун гаргара саг вале, цунца из хьагӀ яле, بل إنه يلبس عليه جرما فلا يرى في ذلك عيبا. Доацар цо цунна тӀакхолле, доацар тӀакхолле, из хьагӀ йолаш вола саг, цо вӀалла шек воацаш, цо гӀалат ца хилча тӀакхолларгья цо из, йоах. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. ومن تأمل أن الحاسد لا يعطي وصفه اليليق به. Цу Юсуп-пайхамар уйла йича, йоах цо, цу Ӏаламсаго, цу Юсуп-пайхамара цунах долаш дола куц тӀехьа дӀадаьккхар, йоах, цу хьагӀ йолаш болча цар. ХӀана аьлча, цар воша ва из. Сенах йоах цо из? Вай воша аланзар цар, йоах. Уж Ӏаламнах, цу Къуръан ийнаш бола Ӏаламнах, хӀара деша цун маӀан, цун тонкость хул цар. «ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا», йоах цар. Из Юсуфи цун воши цу вай даьна дукха веза яхаш, «اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا». Е из Юсуп-пайхамар е ве, е ваккха из. Вай воша хӀана алац цар, йоах. Из вошал яхаш дола куц дий, цу хьагӀо из куц тӀехьа дӀадаккхадац царгара, йоах. Иштта да хьагӀ йолча наьха гӀулакх. «ومن شر حاسد إذا حسد». Дала Къуръан чу Ӏуйранна, сайранна вайга деха йоах. «قل أعوذ برب الفلق، برب الناس», яха. «قل هو الله أحد». Ӏуйранна, сайранна. МалагӀа да из? «ومن شر حاسد إذا حسد». Везан Даьла, из хьагӀ еш болча нахах, цар хьагӀах лоравелахь со, яхар да из. Сий долаш болча бусалба вежарий, оаш кхетаде дезаш да: «أنه لا تجتمع سعادة وحسد». Саг даькъала хилари, саг дог гӀоздаьнна хилари, хьагӀ йолаш вола саги цхьан дег чу вӀашагӀкхетадац, йоах цо. «لأن سبب السعادة الرضا بقضاء الله». ХӀана аьлча, саг даькъала хилар, саг сапаргӀатдаьнна хилар, Дала яь йолча кхелаца из раьза хилар да. ХьагӀ из саг шийна даьлча, саг раьза ца хилар да. «ولو ملك الحاسد منع الهوى عن المحسود لمنعه، ويكفي بلاءه أنه يغتم وقت سرور الآخرين». Цу хьагӀ йолча саго, жайна тӀара хьаяздаь къамаьл да ер, сай къамаьл дац шоана ер. Цу хьагӀ йолча сага цунна низ кхаьчача, йоах, са доахийтаргдацар хьога цо. Са хьалдоахийтаргдацар хьога цо, йоах. Иззал чура паргӀата вац из, йоах. ХӀана аьлча, цун бала ба, йоах, «أنه يغتم وقت سرور الآخرين». Бусалба нах гӀадболхача хана са хьайза хул из, йоах. Нах гӀадболхача хана баланга вода из, йоах. Иззал бала ба цу сагагара бар. Вай Дала лорадолда. ХьагӀ йолаш болча наьха пхиъ бала ба царна, царна тӀалаттар. Эггара хьалхара да, сийдолча АллахӀа царна эгӀазло я ӀотӀаелхаш. Уж са хьайза хилар да. Царна тӀалатташ бала ба, царна маьл хургбоацаш. «المصيبة لا يؤجر عليها». Царна маьл хилац, баланга ба уж, хьона бала тӀакхаьчача хьона маьл хул. ТӀаккха е бала, йоах, е хьагӀ йолаш вола саг баланга ва, йоах, маьл ца хулаш баланга ва ер, йоах. Наха юкъе сийзаваьнна хургва. «وإغلاق باب السعادة في وجهه». Цун хьалхашка из хьагӀ йолаш вола саг, саӀадат яхар дог гӀоздалар да-кх из, даькъала волаш саг вахар да-кх из, паргӀата волаш. Из паргӀата вахар дий, «حرام عليه», цунна тӀа хьарам да, йоах. «حرام على الخائف السعادة», оал Ӏаламнаха. Кхераш вола саг вий, даим зан кхераш вола саг. Цунна хьарам да, йоах, паргӀата вахар. ХӀана аьлча, укх заводаш машен тӀакхийтта лергвий хьо со. Да, наькъа тӀагӀолла йодаш йола шелкъа лерга чу эккхий хьо со. Дукха хул цар къиссаташ. «بما أن الحسد المذموم ممات، فإن الحسد المحمود حياة، لأن الهمة العالية تعجب بنعمة الآخرين ويتمنى مثلها أو أكثر منها». Из хьагӀ во йолаш санна яхь йий, яхь тхьовра вай ма аллара сий долаш я хьона, йоах, яхь. ХӀана? ХӀана аьлча, из яхь йолаш вола саг цу Дала цунна даь долаш дола дика цунгара дӀадалар дезаш вац из. Из санна хила чам ба цун, е цул тӀех хила чам ба цун, но цунна денна долаш дола дика дий, из дӀадалар дезаш вац из. «فهو يتمنى أن يرقى مقام المحسود لا أن يعزل مقامه». ХӀана аьлча, цун лов, цун вокхун метте хьалкхачар лов цун, е цул толаш хилар. Но цунна деннар Дала дӀадаккхар деза цунна. «ولا يكون ذلك إلا للقلب ليس فيه الحسد». Бакъда хьагӀ йоацаш дола дог дий, цу дега мара хургдолаш дац из. «وذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم». Из АллахӀа луш вазло я хьона, сий долаш вола АллахӀ дуккха дикаш деш, дуккха вазло луш сага дика деш ва. «وقد قال صلى الله عليه وسلم: لا حسد إلا في اثنتين». Шин хӀамангахь мара хьагӀ аргдац вай цох, яхь. Шин хӀамангахь хила езар яхь, аьннад Элчано. МалагӀа да уж? ЦаӀ ва аьннад, Къуръан Ӏомадаь къонах ва аьннад. Бийсан а дийнахьа из Къуръан деша а дешаш, Цун лоалахочоа дӀахезар из, аьннад. فقال: ليتني أوتيت مثل ما أوتي فلان. Да ма хьакъ цун, цо санна аз Ӏомадаь далара из Къуръан, аьле. ХӀанз сона хийла вайна хьахоз-кх из, къаьстта тхьовра хинна вола вай дай бий, дай цхьаболча наьха дай, укх башара цхьабараш, дий хьона, 50 чу даьнна хургба, цхьаболча наьха дай Сибре хинна ба. Тхьовра СибрегӀа йолаш, вайна хало тӀалаттача хана, вайга паргӀато йоацача хана, из Къуръан хьеха, из Къуръан деша низ кхаьча бац цар. Уж вай дай, тӀаккха вайга тахан йолаш йола паргӀато, вай хьалха аьннад хӀанз цӀаькха, йоах, вайга тахан Дала паргӀато еннай вайна, но вай цу паргӀатон, дий хьона, уйла ца йой, вайгара Дала паргӀато дӀаяккхар кхерам ба. ТӀаккха уж вай дай, да, сона цу хана из деша вӀаштӀехьа, дийша бар, ну, хӀанз вай мо масса вай дукха Къуръан деша, уж хинна бац хьалхагӀа нах. ТӀаккха вайна хьахьеха моттиг я. ХӀанз валлахӀи хьона саго ца хьехе, телефонца тӀа Ӏомаду дукха нах. ТӀаккха цу ниӀмата уйла еш, иштта хила деза, хьадисера хьаийца йоах вай из. ليتني مثل ما أوتي فلان فعملت مثل ما يعمل، ورجل آتاه الله مالا فهو يهلكه في الحق. ШоллагӀа вола къонах ва хьона, йоах, Дала рузкъа денна цу къонахчоа. Бакъдолаш долча хӀаман тӀа, дий хьона, дӀадохийт цо из. Дага мел дехар, да, сакъерде, да, хьарам-хьанал къоастадеш, шийна салоӀам беш, иштта дахийтад цо рузкъа. Цо рузкъа дохийт Дала яхача наькъа тӀа. Ший дезала, гаргалча наха, ший де дезар, сагӀа дала дезача метте сагӀа, ший дала дезар закат деш, ший де дезаш дола хӀама хьадеш вола саг ва из къонах. Цу шин къонахчунца цхьана хила езар-кх из, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ХӀана аьлча, эггара лакхе латтар Ӏилма да, шоллагӀа латтар Даьла наькъа тӀа, Дала яхача безе цӀена дола рузкъа дӀадохийташ вола къонах ва-кх укх хьадисо хьакхетавер. Цу шоллагӀчо оалар, йоах, сона цун санна денна даларе, иштта хургвар со, аьнна. Дала цхьатарра маьл лургба царна, Дала мукъалахь. لما كثر المدعون للمحبة, тӀеххьара, тӀеххьара. لما كثر المدعون المحبة طولبوا بإقامة الحجة البينة. Ибн аль-Къаййима къамаьл, цхьа къамаьл, цхьа мах болаш хул къамаьл цхьацца. Ибн аль-Къаййима къамаьл цхьа чӀоагӀа кӀоарга къамаьл хул цун. Цо йоах, АллахӀи Даьла Элчеи дукха веза тхона яхар сов дукха болаш, далил хьада аьнна дессар, йоах, ер аят. Далил хила деза цунна. ХӀана аьлча, إن المحب لمن يحب مطيع, оал. Шийна дукха везаш волча сага мутӀахьа хул. АллахӀи Даьла Элчеи дукха везар вий, из цунна мутӀахьа хул. Ахча мара кхы хӀама доацаш, ахча дукха дезар вий, из ахчанна мутӀахьа хул. ТӀаккха Ибн аль-Къаййима йоах, ер далил хьада яхаш аят да ер, йоах. فقيل لا تثبت هذه الدعوة إلا ببينة. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. Нагахьа санна оаш ма яххара шоана АллахӀ дукха везе, فاتبعوني, ала царга, йоах Элчано. Элчанга йоах: сона тӀехьа довла, ала, аз яххар де, ала. Дага мел дехар, шо яхар ца деш, аз яххар. Кхы толаш йоах пайхамар, кхы толаш йоах шариӀат, кхы толаш йоах китаб. Мичахьара дахьат? Адам пайхамара хана денз цхьа сий долаш йола жай десса дац. Бакъда адамаш зӀамига дийзад цхьадараш. Нагахьа санна оаш ма яххара из Даьла дукха везе, сона тӀехьа довла, ала, йоах Дала. Суратул Али Ӏимран. ТӀаккха дукхагӀбараш юхабаьлар, йоах. Тхьовра дукха беза тхона яхараш, дукхагӀбараш никъ асфальт хилча дӀаводаш атта да. Массанахьа мишта хул асфальт? Къасхалаш хул, сатоха дезаш хул, кӀоагаш хул. Никъ хала болга ховш, Дала яхар, Элчано яхар, дий хьона, чӀоагӀа долга ховш. Бусалба дина тӀа латташ вола саг كالقابض على الجمرة, тахан дукха хӀама да-кх сатоха дезаш. Шоай гӀирс тӀабуха безаш бола кхалнах бац гӀирс тӀабуха безаш. МаӀа нах бараш а шоай хала безаш бес бац, дезала доал деш бац. Шу шоай мессал доацаш бахьана кхалнах дӀа цӀа ухийт. Уж кхалнах дӀа цӀа бахийтача, царгара хьаеха спрос яц. Е ший ответственность шийна тӀа оттаваь дола, ший де дезаш дола хӀама кӀалдита, къематди хьадаллалца шийга хоаттаргдоацар леладе гӀерташ ба. ТӀаккха юхабаьлар, йоах, дукхагӀбараш. Нагахь оаш ма яххара Далла, Даьла Элча шоаш дукха везе, хьаялла цу Элчано яхар хьаделла, валлахӀи, паргӀато ма йий из хьаде тахан. Элчано яхар хьаде паргӀато ма йий. ХӀана аьлча, Элчано хьийхар дин да, Элчано даьхкар гӀулакхаш. Модж йолаш гӀали уллаш. Шиъ хул цох. ГӀали узар хьарам да, хьарамал хьарам да, хӀана аьлча хьа дегӀа зе деш хӀама да из. А карахӀат ер да, хьал да, Ӏовда дац. Дукха мел болча Ӏаламнаха хьарам яхаш латташ я, валлахӀи, шеко йоацаш хьарам я. Маж йолаш, из Ӏа эзача, маж йолча наьха гӀийбаташ де цар сий доадоа? ГӀали оцу. «إذا لم تستح فاصنع ما شئت», йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Хьайна эхь ца хете, йоах, фуннагӀа хьаде, сий долаш волча АллахӀо. Ший къахетамца вай дегашца хьагӀа ӀацӀандолда. Вайна дин кхетам лолба. «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين», йоах Элчано. Далла саг дукха веза волча, дин кхетам лу цунна, йоах. مفهوم الكلام цох кхетаде дезар, из дин кхетам бола саг Далла везац яхар хул цох. ХӀана аьлча, Даьла къахетамца дин кхетам ба. Нах, ала мукъалахь, кхеташ ба оаха. Бакъда сихо дика яц. Хьай де дезар фуд ховш, хьай дита дезар фуд ховш, дунен, къематден, хьай дувца деза къамаьл дувца дувцаш, хьай дувца дезар вай хьалха дийша хьехамах дагадеха, е мотт бахьан долаш, дунен, къематден дукха зе хул вай. Ӏайха дийцача дукха зе мара пайда хьабаргбоацаш дола хӀама со ца деш, хӀана аьлча, масса волча сага ший къамаьл да, дийшача наха шоай къамаьл да, дийша нах боацачар шоай къамаьл да. Ваха, масала, цхьа техника хӀамах кхеташ саг ва. Техниках кхеташ вола саг волча дӀа а ваха, е дийша саг, масала, дӀа а ваха, укхунна цо ювчул техниках кхетац. Иштта де деза, иштта де деза цо аьлча, из кӀалхарварца цох велаш хул. Хьал техника я из. Адамаш хьаяь техника я из. ТӀаккха Даьла дин хьайна ца ховр ма дувца, ва къонах. Жоп дала деза хьа, дуккха нах ба Ӏа кегабераш. Ма дувца, хьайна ца ховр Ӏа аьлча, моллагӀчо дийцача, дувца мегаргда аьнна хет. Вай яхац хьайна тешаме белгала ха а ховш, Ӏаламнаха хьа а дийца, Ӏай Ӏомадаь дале, Элчано йоах, хьанехк даьчо дувцаш хеза сона, Элчано йоах аьле ала, е Ӏаламнаха аьннад аьле ала. ДӀахо дола хӀама фитнат ма дожде. Вай хьагӀ дӀайоаккхийла, вай ма аллара. Вай дикача хӀаман тӀа Дала нийсдолда. Дала дин кхетам лолба вайна. Дала бусалба дина тӀа вежарий долда вай. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.